Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналын катталуучулары. Бешинчи декабрь 2019 жыл. Сиздер менен биргеликте бүгүнкү күндө Ош обласы Араван районундагы мал жандыктарга болгон бааларды чогуу бөлүшүп көрөбүз. Биз менен андыктан чогуу болуңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар. Сунуштарды комментарийге калтырсаңыздар. Өзүңүздөр көрүп жаткандай, базар жаңы башталып, мынтип келип жатышат. Азыр уналардан мындай койлорду алып келип чүрүп жатышат. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, алыстаңыздар. Азыр базардын ичине кирип, бүгүнкү баалар кандай болуп жатат, көрөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Кочкорбу же солуктарбы? Канча болду? 15 000. 400 болуптур эки. Козу кочкор деп жатышат. Мында да жакшы бир кочкор окшойт. Азыр жанынан барып көрөлү. Кочкорбу? Алдыңызбы? Сатылды. Сатылды. Канча болду? 11. 11 канча тишкен? Козу. Козубу? Козуну 11 000 өрттү. Улубек кете барайбы ашака? Куйруктары силгилдеп турат экен. Мына ошол кочкору 13 000 болуптур. Осы бир 2 же 4 тиш болуп калган. Аларды алдыңызбы? Канчадан болду? 11 400 болду. 11 400 дедиңиз э? Козу кочкорлор 11 400 болуптур. Кадырман көрүүчүлөр, Талантбек агабыз өз унаасын саткан, алган кишини издөөдө, анткени өз иш кагаздарын бүтүрө албай жатат. Ошондуктан ушул унааны алган кишини издеп жатат. Эгер кимде ким ушул унааны көрүп, таанып, билген болсо, ошол алган кишиге жеткирип коюңуздарды сиздерден көптөн көп суранабыз. Төмөндөгү экрандагы номерлерге кайрылып коюшуңуздарды абдан көп суранабыз сиздерден. Чоң рахмат сиздерге. Козулар канчадан болду? 15 700. Кешөбү? Беши. 15 700 болуптур. Канчадан болот экенсиз? Мына чекеде козулу койлор бар экен. Сурап көрөбүз кимден экен. Мындай жакшынам отураган козуларды, козулу койлорду 9 000 кем бар деп турат буларды. Бул жерде мындай солуктар бар экен, солуктардан дагы сурап көрөйүн. Булар канча болуп атат? 8 500. 8 500. 7 000. Булар 7 000 экен. Канча тиштен болуп калган? 4 тиш койлор экен ушулар. Бул жерде ушундай багылып жатышат. Азыр 4 800 берип атат, токту экен. 4 800 бербей жатат. Сатуучу өзү 5 500 дептир, 4 800 бербей жатат. Бул жерде мынтип акчалар саналып жатат, кайсыл кой багылат экен көрөбүз азыр. Мына ушул байланып жаткан сатылыптыр. Кайсы сатылды? Экөө канча болду? Экөө 12 200 болуптур. Козу кочкордо 7 000 кеми бар деп турат. Жакшы куйруктары жакшы экен, бул дагы чоңойсо. Биздин көрүүчүлөрдүн суранычы боюнча козулар да сурады эле, что-то менимче козулар көрүнбөй жатат. Жакшы козулар карап көрөбүз. Ой,
Ұлақтар бар екен. Ұлақтар басынан сұрап көрсек, қанша дадат бар? Екені 3000 дадат, 1500-ден. Еркек бүке ұрғачы өкен? Ұрғачылары? Ұрғачы. Ұлақтарды болышы 1500-ден дейді. Бұнда чоң ұлақты, ешкелер бар екен. Нәйкө, еркек бұрғачы? Еркек бұрғачы? Ұрғач. Қанша датасы? Бұл, 3500-ден. 3500-ден. Тем бар деп тұрады, ұшыларды. Жас ешке, чевіштер. Бұл жерде мұнан да чоң солықтар алынып тұр. Бары желін салып, оғыз да отады. Бұларда чоң кісінелерді арылашкен. 8000-ден болып тұр ұшылар. Жерде мындай мүйізі жоқ ешкілер бар екен. Олардан да сұрап қойды. Бұлар қанша да мүйізі жоқтарды? Мына таке ұлы. Мына 3,5 кам бар, 3,5 кам бар, 5 кам бар, 6 кам бар. Нәсі 6 да? 5 сан ешкі. Сан да? 6000 кемі бар да. 2 литр сүт бар екен. Сүт береді, азыр жоқ. Азыр болады. Туғанда сүт береді кен, 6000 кем бар деп тұрады. Бұл шындай. Оғыз ешкілер. 6000-ден. Бұлар ерке екен, бұл текен. 3,5000-ден кем бар деп тұрады. Бұнысын 5000 кем бар деп тұрады. Нұршылық чекеде тұрған жаш. 2 тішті адып. 7000 кемі бар деді ұшыларды. 7000 кемі бар. Мұна ұшылық қозыны 2,5000-ге алды. Қайра үстіне қошсаңыр берем деп жатады. Мұна ұшылық чекеде қозыны азыр сапты. Еркек қозыны 4800-ге берді. Бұларын 4,5000-ден берем деп жатады. 6-7 айлық қозылар кен, еркек қозылар. Қошқорлық қозылар, 6-7 айлық қозылар екен, қошқор, қозы-қошқорларды 6000-ден кем бар деп тұрады. Ондай құйрық түсі да бар екен, чекедегісі. 6000-ден кем бар ұшылар. Олар тоқтылар ба? Оларды қанша дадасы? Оларда 6000-ден кем бар, қандаған. Қандағаны бар, 6000-ден кем бар деп тұрады, тоқтыларды. Құшында қылып, жүрсерге жақшылап топ қойшып тұр. 9000 кем бар деді ұшылы, чоң қоч бар екен. Қанша тіс қоч қор? Шем жеген де отатын азыры, дұйқан екен сатып тұр. 8000 болып тұр ұшылы қоч қор. Сегіз мінге жақшы алды. Назарда чоң қошқарлардың бірі ұшылар болады. Сұрап көрелі. Қанша дадасар бұл? Қанша дадасар? Беркіт тұрғанысын 12000, арғынсын 13000 деп тұрады ұшылар. Қозы қошқарды азыр қалып тұр ұшыны. 8700 болды дейді. Қадырман көрушілер, бүгінгі базарды сіздерге толығыменен көрсеттік деген ішеніштеміз. Ардайым бізменен чоғы олыңыздар, сіздермен қаршы 24 каналы болып жатады. Видео жақса лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің мықты-мықты лайктардан күтіп тұрамыз. Кейінгі шығарылыста жолығысқанша аман тұрыңыздар. Мен сіздермен ұшыл жерден қоштасамын.